Ayo. Empèyan dina makè ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng morèd bhâi. Ayo ngandung. Yâ ra, jhâ' andi' lakè, yu. Ngandung polè, tètèpas, ngandung polè, tètèpas, sanèka. Bhunga mangkèn makè madrasah mon èberri' morèd. Wah, mon ghun èberri' pèssè ta' bhunga jâ, mon èberri' morèd bhunga, bhender? Sabâb mon morèdda sakonè' ta' bisa disiplin jâ madrasah. Sakellas morèd nèng katello, mayu ghântènan rèngkèngnga jârèya la. Rèngkèng tong duwâ' tello' bhâk-rembhâk. Ghânèka mon bâ mellèr, mon bâ mellèr. Bâ nakal sè anyama morèdda, èancam bân ghuruna, ngancam kèya makè morèdda. Bân mon pagghun dâ' iyâ, Cong, ta' èpaongghâ bi' ko', Cong. Mon bâ ngancam morèdda, ngalèya. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bânnya', bânnya', bânnya'. Sip. Kalangkong. Berarti empèyan mendukung ka ghulâ. Ngalèya. Bhender, bhender. Nah, ngalèya. Ha. Awo. Mon pas ngoca' lèya, ambuwâ. Pas ambuna dukung, bagus. Adâ' wa ghuru kellas wa ngoca', "Jhâ' andi' ambu, yâ, na', ghi' rapat tako', kowa." Arapa? Tako' jhân tadâ' morèdda.